Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, mari kita dengarkan dakwah daripada Teungku Abdul Aziz. Mudah-mudahan bermanfaat dan jangan lupa like, komen, dan di-share. Leupah le ureueng hai mak golom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le kheun sami Allah meunoe, teumasok Banda Aceh bak lôn tuan kalon meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat golom neuseumbahyang. Oh, man hai Teungku, ilôn sabé deungon mandum maté min nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe mi. Sami Allahu liman hamidah nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du nyan nyang beutôi. Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam. Lôn tuan Teungku geuchik reuloh. Astagfirullahalazim, na geuchik nyang ka reungong. Pakon reuloh na Teungku geuchik, kon lôn tuan reuloh, Teungku nan gampông reuloh. Rupanya na gampông saboh di Aceh Rayeuk, toe meulinggo wali gampông reuloh. Trok keunan tuan, trok lam krak lôn tuan dakwah keudeh, lam pageue keudeh. Han. Ya, alhamdulillah ka trok keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang keulhèe mak, kadang-kadang bahasa lôn peugah haba treuk halôh bak lôn peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe. Gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe, kareuna bahasa Aceh nyoe beda-beda. Aceh Rayeuk laén lom bahasa. Meunyoe tapeugah tawoe di Krueng Raya bahasa Aceh Rayeuk, lôn tuan woe di Krueng Raya sideh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam. Wa khassana bi syari'ati sayyidina Muhammadin khairil anam. Wa as'aluhu salamata minan naqami wal wafati 'alal iman. Asyhadu an la ilaha illallahul mun'imul mannan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'atsuhu bi khairil adyan. Sallallahu alaihi wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sadatil a'yan. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha waf'alul khairati wajtanibu 'anil ma'asi wat tughyan. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim wa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Sadaqallahul azim. Pertama phon marilah geutanyoe bandum taucapkan pujoe dan syukur keu hadrat Allahu Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, pada malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat gampông acara yaitu memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang insya Allah mulai bunoe beungoh phon tapeugét khanduri, taundang jamé, tasantuni yatim piatu, fakir miskin, dan tapajoh keudroe teuh. Dalam harapan geutanyoe, yaitu taharapkan pahala bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan han puas até geutanyoe sigohlom tapeugét saboh upacara memperingati kelahiran beliau, yaitu bak malam nyang berbahagia nyoe. Seulaweuet dan saleuem mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wa ta'uzaman. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syiek lôn tuan bandum. Maksud ulama yang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, nyan geuboh nan ulama nyang muktabar. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama nyang muktabar, ulama wa ta'uzaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat donya. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureuëng syiek lôn tuan bandum. Di likot dibayan takzim lôn tuan yang mulia al-mukarram para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan bandum. Takzim lôn tuan yang mulia al-mukarram imum syiek masjid, imum meulasah lôn tuan muliakan. Di likot dibayan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik, Bapak Sekdes Gampông, Bapak Ulée Jurong, tokoh-tokoh masyarakat tuha peuet tuha lapan nyang lôn tuan muliakan. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, umi-umi, ustazah-ustazah, cupo-cupo lôn tuan, adék-adék lôn tuan bandum nyang lôn tuan muliakan, aneuk yatim piatu nyang lôn tuan hormati. Di likot dibayan terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda, anggota pemuda, ketua panitia, dan anggota panitia nyang ka beususah payah geutelepon lôn tuan keudeh, hai bék katoh dilée takot bulut bajée inong ngon agam. Suai bulut mantong jeuet tadée takot gadôh bée minyeuk perempuan nyang ka trok-trok keunoe. Sehingga teukeupak lôn tuan, lôn tuan kalon lam podium geusediakan lé ketua panitia cukup that-that indah. Ka geupasang ayu-ayu, lampu-lampu klap-klip. Aléh pajan an ka timoh bak bungong dikeue podium. Nyang mungken-mungken bak geupike-pike lé ketua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singét óh geujak. Gigoe ka lagée jeuneula siblah óh geukhém, ka tuha Teungku. Hana sesuai lagak podium ngon lagak Teungku. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna geupeugah lé ureuëng jameun na nyak, lagak dalam glé tapula jagong. Beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda ka pula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda nyang dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah pada malam nyang berbahagia nyoe. Ya harapan geutanyoe taharap pahala bak Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, bak malam nyang berbahagia nyoe geutanyoe tacerita teuntang hai memperingati kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom lôn tuan mulai dalam acara dakwah Maulid mi, lôn tuan keuneuk meuturi sae ngon droeneuh disinoe. Kareuna gohlom peunah tuan langkah-langkah. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh bak jalan pat geuteumeung di panitia teungku geuthat-that reuhiek tuwah. Reuhiek that-that teungku, óh lheueh peujeuet panyang lom sigoe treuk pat geuteumeung. Ulôn tuan mi aneuk droeneuh cit di Pidie. Lahé ulôn tuan di Meulasah Sagoe Trienggadeng Pidie Jaya. Tinggai lôn tuan di Kota Madya, Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Geuchik Gampông Barô, Keucamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya, Banda Aceh. Baroesa bubar Muna, saubena Muna di Aceh mandum pokom siat peugét mubeus keumbali. Alhamdulillah, teupiléh Ketua Muna Pusat Abu Ali Paya Pasi di Aceh Timu, Wakil satu Abu Ali Peureulak, Wakil Ketua dua, Wakil Ketua satu lôn tuan teupiléh keumbali sibagoe Wakil Ketua Muna Propinsi. Dalam reuncana lôn tuan hana lé jabatan lôn tuan bak Muna. Nyoe lôn plueng lam ujeuen piôh bak Seurayong meutamah brat bulut lom, leubeh leuek jabatan lom. Jadi nyang keudua, mak lôn lakée meuáh bak droe, hana treb mak lôn tuan dong di hadapan droeneuh siat sagai, kareuna leulah that-that lôn tuan. Bahkan hana pri-pri dakwah dalam buleuen Maulud nyoe, bunoe acara lôn tuan di Peureulak. Malam nyoe di sinoe walaupun singkat that-that watée. Malam singoh lôn tuan di Keumbang Tanjong, malam lusa lôn tuan di Lamlo, lusa raya keudeh u Blang Pidie, lusa raya lom keudeh udeh u Meukeuk Aceh Selatan. Hana pri-pri dakwah. Bahkan seumeujak dakwah nyoe mak di Aceh macam-macam lôn tuan kalon nan gampông dum daerah Aceh mak. Macam-macam nan gampông le that undangan lôn tuan, trok gampông Geunteun tuan dakwah mak. Teupat gampông Geunteun di Aceh Rayeuk. Blah deh Gunong Paron na gampông saboh gampông Geunteun. Malam barosa trok telepon bak lôn tuan, gampông saboh maya cukup ngeuri nan. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan Teungku geuchik reuloh." "Astaghfirullahalazim, na geuchik nyang ka reungong." "Pakon reuloh na Teungku geuchik?" "Kon lôn tuan reuloh Teungku, nan gampông reuloh." Rupanya na gampông saboh di Aceh Rayeuk, toe meulinggoe wali gampông reuloh. Trok keunan tuan, trok lam krak lôn tuan dakwah keudeh, lam pageue keudeh. Nyan. Ya, alhamdulillah ka trok keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang keulhèe mak, kadang-kadang bahasa lôn peugah haba treuk halôh bak lôn peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe. Gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe, kareuna bahasa Aceh nyoe beda-beda. Aceh Rayeuk laén lom bahasa. Meunyoe tapeugah tawoe di Krueng Raya bahasa Aceh Rayeuk, lôn tuan woe di Krueng Raya sideh. Nyan. Nyang lagèe kuboh nan keumireu di Aceh Rayeuk, keumireu bahasa Aceh Rayeuk, keumira bahasa Aceh Pidie. Sama hani bahasa Aceh Rayeuk, sama-sama hana bahasa Aceh Pidie. Lôn tuan trép that tinggai di Kuala Lumpur di Malaysia. Lôn tuan kalon di Malaysia hana that jiôh sibeda deungon bahasa Aceh. Meunyoe di Aceh taboh nan moto giléng, bahasa Malaysia motor setrika bumi nan nyoe. Nyan, meunyoe angkatan laôt di Malaysia, sideh angkatan basah puyôh. Nyan, meunyoe di Aceh taboh nan apa kheun Menteri Kehutanan, bahasa Malaysia Menteri Semak Beuluka. Nyan, meunyoe teuntra pensiun di Aceh, bahasa Malaysia pasukan tak berguna. Nyan, meunyoe rumah sakét bersalin di Aceh, bahasa Malaysia rumah sakit korban lelaki. Wak ureueng inong bersalin, ureueng agam keureubeuen keuh. Nyan. Jadi beda-beda bahasa, mi kadang-kadang hana saban bahasa lôn tuan ngon bahasa droe, lôn lakèe meu'ah pribahasa hana muphom. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe tanyoe peugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Jannah jilid 3 pernah neupeugah di sidroe ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureueng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureueng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Jadi, droe nyang ka trok keunoe mi dan ayah neujak deungoe dakwah memperingati kelahiran Nabi, seurasa-rasa ka neujak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyang keudua, tapeugah memperingati Maulid mak, pakon tapeugah memperingati Maulid seuluruh Aceh rab tiep malam tadeungoe dakwah Maulid. Kareuna Maulid nyoe hana pernah takalon di tanyoe mak. Hantom pernah takalon watèe tapeugah seujarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geu Isra Mi'raj hana gamba. Tapeugah Nabi hijrah keudeh u Madinah dikejar lé musoh hana takalon gamba. Jadi, seuluruh peujuangan Nabi hana tinggai gamba, nyang na tinggai seujarah teuh bak kitab-kitab. Kon lagèe geutanyoe jinoe na mak, nyoe miseue geutanyoe thon nyoe 2017 inoe ka na HP, bibé likot aki sapoh HP. Keujadian deumi keujadian tafoto jeuet tapeuleumah bak aneuk teuh singoh. Nyang contoh miseue 15 thon treuk aneuk-aneuk muda singoh ka lheueh meukawen, ka na aneuk ka tingkat SMP, SMA. Neuk, duek neuk ikeue mak siat, nyang ka kalon neuk keuneuk peuleumah seujarah riwayat hidup mak baroe jih muda-muda mak baroe jih. Icok HP lé aneuk dikalon, tiba ban dibuka lam HP kalon lé aneuk. Oko lagak that-that soe nyoe mak, nyan keuh mak watèe SMA baroe jih. Nyang duek ateueh batèe meugeureumbang ôk nyan soe mak lam ié, nyan mak roh muda-muda baroe jih. Manyang tumpang keuieng padub bak teuke, nyan calon ayah keuh, tiep uroe geujak mé kée ateueh keunoe batée ili. Itanyong lé aneuk nyang tuha, "Ma watée nyan ilôn pat, Mak?" "Watée nyan kah langkeh liweue ayah keuh mantong." Jadi jeuet tapeuleumah bak aneuk seujarah-seujarah geutanyoe jinoe, tapi seujarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana bak HP nyang na lam kitab. Nyang keuh sidroe-droe ureuëng nyang ka meuiman peucaya keupada rukon iman, le that-that nyang preh tapatéh han deuh takalon, maka geupeugét seujarah. Bahkan jinoe na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Man pakon teuma Teungku geupeugét memperingati Maulid Nabi Muhammad di Aceh, pakon hantom peunah geupeugét Maulid Nabi Adam sigoe-goe?" Nabi Adam kon nabi, si pakon hana maulid di gobnyan? Bahkan nabi peurtama dalam seurati Aceh peunah geukarang lé Syekh Ampon Maé teuntang hai Adam dan Hawa dalam bahasa Padang. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan dalam seurati Aceh. Seurati Aceh macam na lagu jameun. Trok bak lagu India na lam seurati Aceh, tarian dia, irama jih bèk na salah, meunoe lôn tuan meuteuntengan. Hermanati gangga, yermante janega, albole raja boro sangga bol kasinehi, albole raja boro sangga bol kasinehi. Nyan India hana teupeue, di lôn pih hana muphom. Pokok jih meunan geukheun lam seurati. Nyang lôn keuneuk peugah, Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugah mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, hantom pernah geupeugah mulod keu Nabi Adam sigoe-goe? Jawaban jih meunoe mi. Di dalam bahasa Aceh na boh kayèe limong macam saban nan di jih. Mungkin daerah geutanyoe di Pidie saban cit na. Contoh, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh mè ruek, boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Nyan ata nama ka tuha geuboh nan ruek, ruek, ruek mandum. Pakon di u ka geuboh nan uriek, hana geukheun uruek? Di u ka riek jih sidroe. Ka boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, boh grok-grok ruek, campli ruek, boh piek ruek. Pakon di u uriek, hana geukheun uruek? Hanjeuet geuboh nan nyan uruek, leubeh awai geukueh tanoh. Ha, geuboh nan uruek, uruek u, uruek coklat, uruek sawét, uruek pisang. Leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah mulod Nabi Adam, pakon geupeugah mulod Nabi Muhammad, Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugah memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Banda Aceh na nyang peugah lom hareuem memperingati mulod karena mubazir. Nyan. Mubazir roh bu ateueh tika, huköm jih hareuem. Tanyoe tapajoh bu meusineuk hanjeuet tinggai bu, hareuem piep jaroe, nyan huköm Islam cara Ahlussunnah wal Jamaah. Maka memperingati Maulid geupeugah lima meulasah-meulasah hukömnya haram. Nyang kheun haram nyan awak meujanggot. Nyan. Beda janggot di Aceh ngon janggot di Malaysia. Nyan. Roh bu ateueh tika. Seucara akai na mak. Miseue bunoe tapeugah memperingati Maulid nyoe bak meunasah geutanyoe ka roh bu ateueh haleue meunasah. Bak ulôn tuan di meunasah sagoe watée roh bu ateueh haleue meunasah ureuëng seunang. Geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé geujak peusapat bu, geupeusapat, geupeusaho, geuboh lam kantong plastik, geupuwoe u rumoh. Lam bu nyan na teuleueng keut mantong meusiliek-siliek asoe keut di, teuleueng sie iték mantong meusiliek sie iték, boh manok siblah hana habéh meupajoh geupeusapat ngon bu nyan mandum, asoe boh panah geupeusapat ngon bu nyan geupuwoe keudeh u rumoh. Geubi keu manok, geubi keu iték. Lé manok ngon iték sira pajoh bu di meusasa. Laén that, hantom peureunah geubi bu nyoe warna kuneng bu. Sie iték mantong meusiliek-siliek asoe bak teuleueng hantom peureunah geubi. Di iték kai meudawa nyoe ka kon buet nyoe pané nyoe, peue ata geucok bak gob peue. Itu ôn manok, mulod hai klo hai. Lé mie sika 3 uroe hana iwoe-woe meulasah keudroe jak pajoh teuleueng na. 3 uroe hana iwoe-woe. Uroe keupeuet trok asèe. Bai kalon lé asèe teuleueng keut lam lampôh meulasah ka meuseu'e di meudawa asèe ka geulet ma geuh. Hantom peureunah geutiek teuleueng keut mantong asoe di peue tra peukara lé. Itu mie meulod hai asèe hai. Iya asèe meulod tai teupeu, hana ka teupeu meulod Nabi trok bak asèe Rahman. Nyang mubazir horot apa? Bahkan di geutanyoe di Aceh nyoe teumasok wajéb tapeugah memperingati Maulid karena hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah tanyoe. Tacok rot Ali lé. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh, nyang kuburan di Aceh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, bansa Aceh nyoe tujoh boh keuturonan sagai ngon Ali bin Abi Thalib. Nyang cukup tasayangkan Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Pengaruh bahasa Aceh beda-beda, maka gadôh seujarah di Aceh. Nyang keujeuet bahasa Gayo ngon bahasa Aceh, bandua boh nyan bahasa Aceh. Meunyoe geutanyong lé ureuëng Gayo, "Seulogeh kokini win mane ama?" Pajan trok nyak keunoe baroe bapak? "Seulok ulak ko mion kubiron, ikeue geureusanah hali lang aku ulak mion kubiron." Lôn tuan jeuet lôn peugah haba basa Gayo 75%, treb that tinggai di Beureunoe Meriah. Ya, meunyoe mané bahasa Gayo, baroe bahasa Aceh. Mané bahasa Aceh bak kayée keuneuk peugah keutamé. Maka beda bacut bahasa Gayo bahasa Aceh, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak. Pane neuwoe Cupo, luwoe Itak Keungon, pat tinggai droe di Gampông Itak, padub thon, 30 thon di Itak. Nyang geuboh nan lé ureuëng Gayo Itak dalam kitab karangan ulama Aceh, Maulana Ishak yang menikah dengan putri Sunan Giri melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal di Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh kuburan di Peureulak. Nyan keuh Maulana Ishak nyan tinggai di Gayo geumat kerajaan di sana, geuboh nan Kerajaan Ishak ataupun Maulana Ishak, geuboh nan lé ureuëng Gayo Itak. Maka deungon tapeugah memperingati Maulid tateupeue sejarah Aceh. Pane neuwoe luwoe Meulaboh nan neukalon gunong Geurutée, nah nyan kon Geurutée, Gurée Geuthée. Ya, kana dua boh kuburan di ateueh gunong, Gurée Geuthée geuboh nan Geurutée. Nan neukalon gunong Seulawah, nyan kon Seulawah, salawah, seulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di geutanyoe pih taulang kaji mak balek. Aceh nyoe pih takeumbalikan sejarah-sejarah awai menyangkut dengan Rasulullah, menyangkut adat istiadat. Bahkan aneuk Aceh jinoe mak lôn tuan kalon di Banda Aceh, watée Maulid hana jeuet tapeugah sapeue lé. Jameun beureujeih tanyoe geupeunoh lé syiek di meuseujid neuk beujeuet wan ibu. Watée mo blang beujeuet teun apam óh buleuen Isra beujeuet wan ibu. Watée mo blang beujeuet teun apam óh watée gumpa beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan beujeuet teun timphan óh uroe raya beujeuet teun bolu ngon kuéh bingkang beu-ék peusaban ngon kuéh luwa beujeuet ceumeucop. Óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang, tatampai ija beujeuet teuh lontong, ngon saté matang beujeuet teuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet seumula, óh watée mo blang beujeuet teuh eumpang, ngon manyum tika tapeugét wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka peugét keulompok, óh lakée bantuan peugét kumpulan, ibu PKK beujeuet aneuk gadih bacut sapeue. Jinoe kadang-kadang aneuk gadih Aceh mak tayue tagun kuah reunang-reuneng tu'oh tapajoh. Meukuah asam keueung han jeuet lé. Han jeuet lé. Óh seupôt ka bak lapangan keudeh lalée ngon HP, keutik-keutik HP seurot-seuntot. Meusapeue han jeuet peugét lé. Bahkan ureueng inong han jeuet péh lé alat. Oh, ka gob kur, santan ka gob ramah sigala-gala. Maka ka gadôh adat istiadat. Jameun di Aceh na nyak, cara seuôn keupiah mantong di Aceh limong macam teuh, limong macam seuôn keupiah di Aceh. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubèe, keupiah leubèe meujeungeuk mon nyan ban jih. Leubèe hana malém 4 thôn teuka geujak beuet. Tapi dihoreumat keupiah leubèe, linto barô meuleubèe thôn keupiah meujeungeuk mon nyan meunan. Ha, ateueh brôk keuneng diduek, nyang geuboh nan keupiah leubèe. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak, nyan tapakèk deuh talak lagèe Abu Wahab yah tusôb jineuk seuôn keupiah deuh talak. Nyang geuboh nan keupiah gurèe. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugèe. Ha, keupiah mugèe singèt jih, ha, ban singèt. Singèt. Mugèe boh lam that meunan, mugèe kaméng pih meunan cit. Maken mugèe reugoe, maken brat singèt keupiah. Geusingèt lé keunoe geugaro lé reunoe, geusingèt keunoe geugaro lé reunoe. Nyang keupiah mugèe. Nyang keupeuet na nyak keupiah kirèe. Nyang keupiah kirèe deuh ôk ukeue, ha, ban nyan jeulaih kirèe. Ureueng inong pakèk jilbab deuh ôk ukeue, jilbab kirèe cit nyang geuboh nan. Kan? Kan ka peuet, kan ka limong. Oh, ya, ka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudè. Ya, nyang meunoe, nyang jeulaih seudè. Ya, adék-adék lôn aneuk muda teuh nyang galak gata tu'oh keupiah, tu'oh galak teuh keupiah leubèh gèt. Galak teuh keupiah gurèe leubèh gèt. Galak teuh keupiah mugèe hana hareuem nyak, silakan meunurot biasa. Nyang bèk dua boh keupiah seudè ngon keupiah kirèe, nyan bèk. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deue. Nyan Teungku Aziz ka geukheun geukèe sabe kèe deue keupiah. Makna keupiah teungku lhok, keupiah landok deuh, na tinggai lam dayah meulimong thon ka lhok keupiah teuh. Ulôn tuan baroesa i Banda Aceh na mak trok jamé dua droe ureueng inong u rumoh. Alah teungku, ka dua goe lôn tuan leungkah bak teungku keunoe hana meurumpok-rumpok. Peue na pakat cupo? Si inong teungku ka lôn tueng tunangan baroesa, ka lôn tueng linto 10 manyam jeunamé, geujok dua manyam man hana teungku liak bri thée. Pane awak linto cupo? Awak seulimum teungku, ka padub goe jak-jak keunoe rumoh jak mé-mé si inong keudeh jak mé u ladong ujong batée ka padub goe memang ka trok geulakah rumoh ureueng tuha ka geulakée ya. Padub manyam neucok 10 manyam jeunamé. Ma aneuk-aneuk seulimum nyoe aneuk dayah cupo lagée teungku aneuk dayah lôn tuan kalon hai ka lhée goe jak rumoh na ipakèk keupiah. Kiban cara iseu'on keupiah cupo singét bacut teungku meunan keupiah. Oh mugée cupo nyan mugée. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak beuneuturi nyang teuh keupiah gurée nyang teuh keupiah mugée. Beuneuturi kon hana göt keupiah mugée. Beuneuturi mugée beuneuturi gurée nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak. Geutanyoe nyoe tapeugah memperingati Maulid di Aceh. Jangankan tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk keulebihan ulama Aceh. Bék lé takheun tamjak peuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan ulama Aceh, pih tatamah saboh teuk. Nyan, ena leubeh ulama Aceh. Tacok lé Abu Waido lam pusaka sidroe di Pidie. Bék lé na katuri nyang Abu Waido, nyang boh nan blang Pidie Abu Waido, nyang boh nan blang Pidie Abu Waido lam pusaka. Nyang cipta kanto MUI di Indonesia Abu Abdullah Ujong Rimba, ureueng Aceh. Nyang peuislam Raja Batak Singamaraja Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan TNI, Tentara Republik Indonesia, Pak Syam'un Gahru Teupin Raya. Karena beliau Panglima TNI, pakon geuboh nan Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak, Gahru nan yah, geuboh nan Pak Syam'un Gahru. Beliau nyang boh nan TNI di Indonesia. Hana bangai nyang Aceh carông that-that Aceh nibila Allah Subhanahu Wa Taala. Teungku Chik Waido watée keuneuk jak woe bak Allah, meureubot janazah geuh. Abu, watée abéh umu droen kuburan droen lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, watée abéh umu droen kuburan droen lé wakaf tanoh, Abu, meureubot janazah Abu Waido watée keuneuk jak woe bak Allah. Geujaweueb lé Abu Waido, "Hai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot janazah lôn meutuwah. Lôn damé lé lôn jeuet nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geukheun bak aneuk Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido, geurhom nyak meulayang-layang, geurhom tongkat arah Ka'bah. Tapi geucapih lé Allah, peuh tongkat Abu Waido rhot ie leubue keu Man Tanjong bak binéh pasi. Dua goe lôn tuan dakwah ka sinan. Maka di sinan kheueh kuburan Teungku Chik Waido lam pusaka, nyang takheun di Teungku Chik di pasi ie leubue. Nyan, watée geujak ukoh jiôh dipo tungkat geurhom lé Abu Waido, tujoh batée kureueng bacut dipo tungkat geurhom lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh nyang hana peureunah jak beuet bak dayah, nyang jak sikula meululu keudeh Amerika, ulama Aceh geurhom tungkat tujoh batée, nyan peue jaweueb? Nyan hai mat bak iéleumé akai, Teungku. Pih tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt nyan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée meunyoe hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meunyoe hana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh. Hana bak nanggroe gob tuha peuet hana di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe pakon hana takheun tuha 10. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém maka geuboh nan tuha peuet, hana bak nanggroe gob. Nyang peutama meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, tauhid hakikat dengan Allah itu Tuhan. Nyang keudua meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang beuet kitab fiqah soe? Aneuk muda Aceh keuneuk tamong polisi ngaji kitab fiqah dulu. Aneuk gadih Aceh ingin jadi polwan, ngaji kitab fiqah dulu. Jangan coba-coba masuk polisi sebelum mengaji kitab fiqah, karena fiqah di tangan polisi. Nyang yo geutanyoe lewat polisi di Aceh hai mak teungoh hana ijak beuet meugeupon bak dayah. Tok tamat sikula meululu jak beuet, jak tamong polisi. Cukup gli teuh. Dibri tugaih lé komandan tamong dalam tiro. Tamong keunan daerah Lampu Saka, jak mita gelek lam gampông. Iteumeung aneuk muda mé gelek, meurumpok gelek lhèe on. Cok aneuk muda nyang mé gelek sumpom lam peunjara, cok gelek piep keu polisi, nyan ka kon huköm mah. Cukup gli teuh. Maka fiqah di tangan polisi. Siapa mengaji kitab fiqah, anak gadis Aceh ingin jadi polwan, ngajilah kitab fiqah dulu. Cukup gli teuh mi dan ayah. Nyang keujeuet peunteng that-that jih. Nyang keulhèe meunyoe hana tabeuet ileumèe tasawuf, rot tapajoh bangké-bangké, tasawuf ubat até. Ureueng nyang kana ileumèe tasawuf barangkapat jeuet geuduek. Meunyoe hana ileumèe tasawuf, lam gampông lagèe nyoe han jeuet geuduek di gobnyan pakon, hana paih até lom. Saboh itoh aneuk leumo gob sijok seu-uem geuh. Dua boh itoh aneuk leumo gob pansan geuh. Lhèe boh itoh aneuk leumo gob langsong maté gobnyan. Paih bloe honda saboh sampai rumoh, lhèe uroe lhèe malam sijok seu-uem. Karena hana ileumèe tasawuf gobnyan. Nah. Meunyoe ureueng na ileumèe tasawuf, saboh ibloe honda sampai rumoh gob, alhamdulillah si Ibrahim sampai rumoh lôn ka ibloe honda. Mudah-mudahan kadang sakét kèe teungoh malam jeuet imè lé jih sak rumoh sakét. Trok bak nyan tingkat nyan mak, ileumèe tasawuf gèt that-that geubilang ubat até. Nyang keupeuet ileumèe mantek, ileumèe akai nyan. Contoh geupeugah saboh ileumèe akai, tiep-tiep buet pakèk keupiah kon ka meucéh teungku. Meunyoe teungku beuna keupiah. Tiep-tiep buet pakèk bajèe jubah bukon saja ibu haji, meunyoe ibu haji beuna bajèe jubah. Tiep-tiep buet pakèk syeuruban bukon saja teungku haji, tapi meunyoe teungku haji beuna syeuruban. Tiep-tiep buet dicén kon ka meucéh cangguek, meunyoe cangguek dicén. Tiep-tiep buet gulée kon meucéh saja ureueng phon, tapi meunyoe ureueng phon gulée. Tiep-tiep buet panyang ôk bukon saja preman, tapi meunyoe preman panyang ôk. Tiep-tiep buet ureueng Aceh bukon saja partai PA, tapi meunyoe partai PA beukateupeue nyan atra bansa Aceh nyan. PA atra bansa Aceh. Nyang keu tiep-tiep buet ureueng Aceh bukon saja PA, tapi meunyoe PA atra bansa Aceh. Karena PA nyan ibarat kapai ié. Walaupun tanyoe kon po kapai, tapi tanyoe lam kapai nyan, meunyoe kapai nyan lham, mandum keumah teuh. Nyan mantek mak. Nyang keujeuet meuhan tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh lam tika. Nyoe jinoe jangankan tanyoe po Islam thôn 45 keunoe u Aceh keumbali. Malèe thôn 74 han jeuet tapeuriksa lé. Malèe thôn 74. Ék na tingkat malèe nèk tanyoe thôn 74 meuteungku. Meunyoe mak tuan geuwoe dari keudè, geutamong bak saboh lurong meureumpok ngon meulintèe, meulintèe diteubiet dari rumoh meujak u keudè, meureumpok mak tuan ngon meulintèe lam jurông, nyan meunyoe kon mak tuan grob blaih di pageue, meulintèe crueb lam jurông. Nyan malèe jameun. Di kamoe jameun beureujeih ka lhèe buleuen meuwoe bak mak tuan, meugalom teujeuet pajoh bu tamah. Galom teujeuet pajoh bu tamah. Ilôn watèe keuneuk woe teunong, geutanyong lé mak na kawoe teunong nyak, lôn woe mak pajoh bu dua aneuk ilèe rumoh. Han teujeuet pajoh bu rumoh mak tuan teuh. Nyan dub malèe jameun. Nyan. Nyang keujeuet jameun tuan kalon jameun beureujeih. Thôn 69 kawén ngon abang lôn tuan di Jeunieb. I kamoe thôn 69 beureujeih kana lagu dangdut di Aceh. Kana lagu dangdut di Aceh. Tapi lagu dangdut jameun meumakna tuan kalon. Na lagu dangdut saboh dikarang lé Titi Sandora ngon Muhsin Alatas. Iputa lé si Harun bak mik, mik dua boh muka gantung cong u jameun. Lôn tuan deungoe lagu dangdut jameun ngon lagu dangdut jinoe jiôh that-that beda mi. Mungken droe mantong teuingat saboh lagu dangdut nyang dikarang lé Titi Sandora Muhsin Alatas. Lôn keuneuk ci kheun sigoe dikeue droe neumak meunyoe kon neukheun kon, meunyoe nyoe neukheun nyoe. Tapi lôn hantom lôn meulagu ateueh podium. Malam nyoe lôn neuk kheun sigoe, lôn neuk tanyong bak droeneuh nyoe lagèe nyan dan kiban makna lagu dangdut jameun. Irama jih bèk na salah meunoe mak. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Nyang lôn keuneuk peugah na mak lagu nyan, tajak beurangkaho jeuet bang, tapi tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu jih. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira. Malam ini bergembira, malam ini. Nyan lagu dangdut jameun, gét that-that makna. Na beda ngon lagu dangdut jinoe. Lagu dangdut jinoe hai mi peureunah lôn deungoe diputa bak HP lé aneuk miet. I keudè lôn tuan. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Gét that geulék ma lagu dangdut. Jadi, na beda dangdut jameun, na beda dangdut jinoe, jiôh that-that. Jiôh that. Na beda ureuëng meucewek jameun, na beda ureuëng meucewek jinoe. Jameun kon ka na meucewek, kon jinoe mantong meucewek nyak hai, hana muboh nan cewek kamoe jameun. Pajan jak boh nan aspal baroe awai kon palaken keu nyoe mak. Pajan meu-eu blender kon baroe awai kon batée nupéh. Pajan jak kheun flu burung kon baroesa awai kon peunyakét taeun. Ha. Pajan jak kheun adé kak nah meureudu kon baroe awai kon bengkang nan pané adé nyang gét that kura. Pajan jak kheun boh tomat kon baroesa awai kon boh trong Turki. Pajan jak boh nan Keuman Tanjong kon baroe awai kon Asan Keumbang nan. Pané Keuman Tanjong Asan Keumbang nan. Ha. Pajan jak boh nan ié limon kon baroesa buat awak hagu duek seumai awai kon ié raminét keu nyoe mak. Pajan jak kheun keu aneuk inong cewek, aneuk agam cowok kon baroe, ban imeum SMA awai si inong kon si cueng. Aneuk inong kon si cueng jameun aneuk agam sigam, pané kawoe cueng, kawoe blang cipo. Seunang keudeh aneuk inong kheun si cueng. Inoe neuci kheun sigoe si cueng keu aneuk inong beujiôh neudong bacut. Mai meuprok-prok ilét neuh. Nah. Jiôh that beda. Nyang keujeuet ka meuubah mak. Jameun ka na ureuëng meucewek hana geuboh nan cewek, meucinta ai kamoe nan. Ilôn na lé meucewek dua lé ngon Kartini awai beureujeih mak. Ha, lôn peugah rahsia bacut. Meucewek kamoe jameun hai nyak ngon surat. Surat. Aneuk inong watée trok surat bak aneuk agam ka mudah-mudah bak ibalah. Péh pakat ngon. Ka jak lam teumalam rumoh lôn dek sat. Ilôn na ka 4 malam surat bak Bang Him gohlom kubalah, teuka lagak that-that tulisan Bang Him. Tulisan peudong halôh gasa, tulisan lagak that-that pantun macam-macam lam surat. Bantulah lôn siat. Péh lakée bantu bak ngon, bak balah surat jameun, ka mudah-mudah. Ilôn peuet boh jok surat lé aneuk inong saboh kutijeuet balah, lhée treuh kutijeuet balah. Oma, subhanallah, ban lôn buka surat, kupakalon, oh, indah that-that kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih, dipeugét brat bak tabaca surat. Lôn baca saboh banjang teuk meurumpok pantun lôn lam surat. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Dipeugét. Brat bak tajaweueb, brat. Lôn baca saboh banjang teuk meurumpok pantun lom saboh teuk lam surat nyan. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. 3 buleuen mak hana teungeut lôn baca surat nyan. Di akhé surat meurumpok pantun saboh teuk. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Nyan peugah surat. Sithon tinggai ingat teuh. Lôn balah saboh surat bék hana meu'oh, lôn boh ilôn kanai lôn hanjeuet lôn pantun. Rokok kretek merek Ji Samsu, kasihlah satu ku coba rasa. Kalau adek cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba siôn keu lôn, tak malam nyoe mantong kukubah lam taih ku. Nyan keudup nyan. Nyan kamoe meucewek jameun. Kon mudah-mudah. 3 thon kamoe meucewek jameun hantom peureunah meurumpok ngon aneuk inong meusigoe nyang duek sapat. Meunyoe na geumé limak bak dakwah sigoe-goe lé geupeuduek lam kawan, Bak jak-jak kamoe meujingeuk deuh boh langgôi, nyan 3 buleuen itheun. Boh langgôi deuh meukalon 3 buleuen itheun. Jak meu'en-meu'en seupôt lam jirong di adée, rok dalam ngon gutang BH bak awé ikeue rumoh. Nyan di kamoe rok dalam meukalon di adée bak awé 3 thon ditheun. Inoe ulée ulée kalang rok meuseujeuem han itheun. Nyang keudub. Nyang keujeuet éh na meubeda meucewek jameun, éh na beda meucewek jinoe jiôh, jiôh that-that. Linto barô jameun hai nyak 7 malam ka geuwoe bak dra barô, boh langgôi dra barô gohlom teuplôh. Gohlom teuplôh boh langgôi dra barô. 7 malam geuwoe linto ka. Dom drien mantong kamoe 3 malam awak dom drien. Kon hebat, kon bacut awak dom drien, keupala peumuda dom drien. Nyan di rumoh linto barô, nyan duek bak peurakan linto. Ka keuh dra barô éh, ka keuh éh meunan. Gaca meuteumaki éh, i dra barô keu keudeh u timu, linto barô pih keu u timu. Seubeunajih na mak, ureueng inong han jeuet peulikot ureueng agam dosa huköm lam kitab. Meunyoe ureueng inong geuneuk peulikot ureueng agam, lakée idin, "Bang, neupeumeu'ah lôn seumula, blang sakét that keu ieng lôn." Meubi rueng keu doa, na peue-peue dek barô jeuet. Ureueng inong ureueng agam geuh lam kitab geuyue lé Nabi na, beumeukeue-keue éh ureueng inong keue ateueh ureueng agam, ureueng agam keue ateueh ureueng inong, nyan huköm droe mak. Man di dara barô jameun geupeulikot ureueng agam ka na malée that-that, barô 6 malam geuwoe linto. Ka keuh éh dra barô keue keudeh u cong para, mata dra barô blek-blek u cong para. Ih, dra barô teurai éh, "Geutak gurai, bang, ka 6 malam geuwoe bak rumoh lôn, han geugliek ku sigoe, dum ka geugliek sigoe." Nah, lam até dra barô, di linto barô dikée ka 6 malam kuwoe bak dra barô. Barô hi meulasah carông that kée peugah ba até trok bak rumoh mak tuan kumeumeumet. Han di awak dom drien pih kon hai hôi meusigoe-goe lah teuh. Ka keuh bak éh nyan teungeut, meupéh-péh teungeut linto barô ngon dra barô teungeut. Bak malam keutujôh payah bantu lé jén. Jén gét akai. Ijak peurakan dra barô ngon linto lé jén lam lumpoe. Sang-sang dipeulumpoe lé jén paléh nyan, linto barô geupeugah jak dra barô grong-grong jak pajoh mi caluek grong-grong. Nah, jak dek tapajoh mi caluek grong-grong. Trok keudeh grong-grong lheueh geuboh mi caluek saboh cupé sapo lam lumpoe, geupajoh, geumamoh, geumamoh mi caluek. Padahai di linto barô lam lumpoe geupajoh mi caluek, kon mi caluek nyang mamoh, boh langgôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh ka siblah lam babah. Boh langgôi dara barô ka siblah lam babah geuh. Pajan bucô rahsia sigoe watée teudong kép supet lam boh langgôi dara barô bak neuk langét nyan geutakeupak linto, meuhila ôk. Teukeujot dara barô, "Peue bang neutarek ôk lôn teungoh malam?" "Kon, dek, sang-sang kulumpoe kupajoh mi caluek grong-grong, padahai boh langgôi kah kée kumamoh. Di lôn gét that lom lumpoe lôn bang, watée neupajoh boh langgôi lôn, nyoe lôn kupeusangsang siben deuh gutée lôn mangat that-that." Nyan keuduek mak dara barô jameun. 7 malam ka iwoe linto rumoh gohlom teuplôh boh langgôi. Linto barô jinoe malam phon hana ék tapeusép ie mon. Malam phon hana ék tapeusép ie mon. Malah gohlom taintat linto ka iwoe-woe keudroe keunan, iwoe rot likot rumoh, rot pintoe likot keudroe. Nyang keujeuet éh na beda meucewek jameun, éh na beda meucewek jinoe jiôh, meucewek jinoe hemat ngon nyoe, ngon HP. Ngon HP. Miseue neubloe HP saboh 5 juta mak. Di Banda Aceh, neupuwoe, neupeuduek cong para, neupeuduek lam leumari, dicok lé aneuk reuloh HP nyan bak imamat lé aneuk, na beungéh na mak. Beungéh di 5 juta tabloe HP direuloh lé aneuk. Reuloh HP buet aneuk beungéh, tapi reuloh aneuk buet HP na beungéh na? Hana kan? Tabloe HP 5 juta, reuloh HP buet droe teuh, mantong jeuet tapeugöt, tapi reuloh droe teuh buet HP jeuet tapeugöt. Inoe ngon nyan mak di meucewek. Jameun na nyak rumoh jameun hana beunama kamar, tidak ada rumah zaman bernama kamar, dek, tidak ada. Tidak ada. Rumoh Aceh, ramong, ramat, rumoh inong, TV, anjong bu, lasa riyeun, tidak ada bernama kamar. Rumoh lawét nyoe rumoh siteungoh sentimen, siteungoh semi permanen ka tuwoe lom. Macam kama, kama si adek, kama si kakak, kama si abang, kama toh ék, kama tamu, kama kée dua ngon ma keuh. Na kama saboh sapo. Si adek saboh sidroe, si abang saboh sidroe. Poh 11 malam itamong si adek ngon si abang lam kama maséng-maséng, jipeutamong HP saboh. Neuciek peuriksa lam kama mak na di éh hana. Simalam beungoh diketik-ketik HP. Ngon nyan mak bahan meucewek jinoe. Maka HP peunteng donya akhirat nyan. HP peunteng donya akhirat. Malam lôn tuan dakwah di Caleue. Di Caleue, thon baru, thon nyang ka lheueh, itamong saboh SMS. Lôn tuan bri saleuem, itamong SMS lam HP. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Pantai Labu. Jenazah beliau saat ini sedang dibawa pulang dari Medan menuju Pantai Labu. Insya Allah jam 1 malam jenazah beliau sampai ke Pantai Labu. Lôn tuan bri thée lam dakwah, Abu Panton ka geuwoe bak Allah, itamong SMS bak HP. Lhée droe ureueng inong sampéng peudiyô mak geumo raya that ureueng inong. Rupanya gurée Abu Panton. Geubeudôh laju lam jeuem nyan ureueng agam beurabru beudôh beurangkat Panton Labu, tinggai ureueng deungoe dakwah siteungoh malam di Caleue mak. Nyan bak itamong SMS meuninggai Abu Panton. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe geumat lé teuntra dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren, teuntée saja masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe geumat lé kontraktor, teuntée saja masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé pelacur, untuk apa sih, pih tatanyong. Na beungéh neumi lôn kheun keu ureueng inong peulacur. Bék beungéh neumi beuh, kareuna watée takheun keu ureueng inong peulacur, kareuna kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan daripada peulacur, peulayan leulaki curang. Peulayan leulaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan peuwacur, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe dimat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumé hitam nyang jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, belum ada. Nyoe ayah, nyoe aneuk, nyoe mak, gohlom na dukon nyang ahli geucok aneuk gadih nyan teungoh diéh ngon mak ayah, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Han patéh punyok lôn neukoh. Maka meucewek jinoe mak ngon HP. Reuloh HP buet droe teujeuet tabloe laén nyak, tapi reuloh droe teubuet HP jeuet tabloe laén. Reuloh HP buet aneuk mungken beungéh teuh keu aneuk, tapi reuloh aneuk buet HP na beungéh teuh, beuduek tingkat nyan mi dan dayah. Seuluruh dayah nyang na di Aceh, dayah Tumin Blang Bladeh, dayah Abu Kuta Krueng, dayah Abu Paya Pasi, dayah Abu Tailah, dayah Abu Mantangkeh Peureulak, diharamkan pakai HP di dalam dayah. Setiap dayah yang ada di Aceh diharamkan memakai HP kepada santri-santri di bawah umur. Nyang peureulée takeuneuk tanyong jinoe mak, guru SMP ngon guru SMA ék siap geularang HP bak aneuk murit geuh? Meunyoe tingkat ibu SMP, ibu SMA gohlom siap geularang HP bak aneuk murit, neupreh mak lahé aneuk bajeueng lam rumoh sikula, punyok kée aneuk koh. Le that-that ka kuseumanoe manyét di Banda Aceh nyang lahé pergaulan bebas, teumasok aneuk-aneuk kuliah mi dan di Banda Aceh. Nyoe dikarenakan HP, meunan cara meucewek jinoe mi dan dayah. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe peureulée takaji keumbali. Aceh nyoe nyak bak geupeugét lé ulama jameun ka mudah, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limot, bak geupeugét nanggroe Aceh beureujeih. Aceh peugét sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limot. Geukoh sagée lé yah geutanyoe, geuramah sagée lé mak teuh, geuék u glé lauteun, geujak peudong nanggroe, geujak peudong Islam, geulét kafé. Geutrép broh geupot asab watée ka na hana keuleumbu lam Jepang. Geupeudeb apui geulayu jaroe geurahom muka, maka geukarang lé ulama Aceh sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limot, bak geupeudong Islam bak Aceh, bak tareuloh agama nyoe kon mudah-mudah, naudzubillah min zalik, mi dan dayah. Sultan Iskandar Muda lahé di Aceh Rayeuk, Gampông Darul Kamal, Aceh Rayeuk. Mak geuh aneuk Raja Darul Kamal. Ayah geuh Raja Meukuta Alam. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa. Sri Ratu Wangsa. Iskandar Muda umu 9 thon ka geuneuk peugét, ka neuk geujak lantik sultan, han geutem, gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda mi geujak beuet keunoe u Aceh Rayeuk, geujak beuet keunoe u Pidie bak Teungku Syik di Rubée, Teungku Syekh Mak Mamin Rubée. Watée ka malem beliau dalam dayah, barô geuwoe u Aceh Rayeuk geujadikan sultan umu 13 thon. Watée Iskandar Muda ka geuwoe u Aceh Rayeuk, geubeudôh Teungku Syekh Muhammad Amin Rubée geubeurangkat keudeh meureumpok ngon mak Iskandar Muda. "Assalamualaikum, Pecut." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe lôn jak lakée Iskandar Muda, neubri lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn. Seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah lôn tuan teurasa seupi." Geujaweueb lé mak Iskandar Muda, "Lôn bri Abu, tapi lôn lakée idhin bak abang lôn nyang tuha ilée." Mak Iskandar Muda geulakée idin bak abang, geubri idin lé abang mak Iskandar Muda. Iskandar Muda meunikah ngon putroe Sani, aneuëk Teungku Syekh Ma'min Rubée. Lheueh meunikah Iskandar Muda ngon putroe Sani, aneuëk Teungku Chik Rubée Pidie, melahirkan tiga orang anak. Yang pertama, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Silalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah nyan, Aceh Rayeuk siblah. Nyang keudua, lahé saboh teuk aneuëk inong tuwoe lôn tuan mé buku nyan. Nyang keulhée Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupuk Abdul Jalil Syah keunong fiteunah geumeuzina ngon putri istana. Watée nyan Iskandar Muda geuseumbahyang tahajud geulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, dalam nanggroe Aceh nyoe ka lheueh peudong bak ulama huköm zina rajam, pancuri koh jaroe. Nyoe aneuëk lôn teutudoh dimeuzina, lôn hana lôn kalon. Neujok peutunjuk, ya Allah, bak lôn, peue lôn rajam Mirah Pupuk atawa bék. Meunyoe Mirah Pupuk aneuëk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuëk muda Aceh watée dimeuzina. Meunyoe pancuri, meunyoe aneuëk lôn diteumucue hana lôn koh jaroe, kiban lôn koh jaroe gob, seudangkan jaroe aneuëk droe hana lôn koh, kiban lôn jok cuntoh keu gob, seudangkan lôn hana jicok cuntoh lé gob." Maka Iskandar Muda geukumpol pada aneuëk-aneuëk muda Aceh, para ulama Aceh. "Wahai aneuëk-aneuëk muda Aceh, wahai aneuëk-aneuëk gadis Aceh, wahai para ulama-ulama Aceh, lihatlah di hadapan saya anak kandung saya Abdul Jalil Syah atawa Mirah Pupuk. Iteubiet kata-kata dua krek mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuëk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Lhée goe geukheun Iskandar Muda, "Maté aneuëk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupuk mantong meutuléh lam buku Aceh, mi dan ayah. Meunan bak geupeudong Islam di Aceh, mi dan ayah. Di tanyoe jinoe keu lé ureuëng lheueh Islam, mi. Bahkan macam-macam tadeungoe lom jinoe, mak, kadang-kadang na tadeungoe bak TV. Daerah Jakarta ka dilarang azan melalui pengeras suara. Aliana Islam Nusantara, na LBGT, meukawen agam ngon agam, macam-macam huköm ka itamong keunoe u Aceh, mi dan ayah. Nyan harôh teuhati-hati. Bahkan seulama nyoe na tadeungoe azan Jakarta tidak dibenarkan lagi melalui pasang mik. Payah takaji keumbali masalah azan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahe. Rasulullah watée geuyue bang phon bak Bilal bin Rabah, kon lagée geutanyoe bang, kon lagée tabang geutanyoe. Sulu geubang hana lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunan bang phon. Geutanyong lé Rasulullah, "Di gata baroe ka geumeuhôi goe lé Bilal bin Rabah, pakon hana tajak meuseujid?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn han deuh lôn deungoe suara panggilan baroe. Pat rumoh gata rot uneuen meuseujid rumoh lôn, Rasulullah." "Bilal, singoh watée takheun hayya 'alas salah, beumeukaôt ureuëng blah uneuen meuseujid beuh." Geubang teuk, "Hayya 'alas salah." Nyak deuh deungon ureuëng meuseujid. Ka hana ijak ureuëng rot wie. Singoh takaôt blah wie, maka geuulang sigoe treuk, "Hayya 'alas salah." Blah wie. "Hayya 'alal falah" meunan cit, wie sigoe, uneuen sigoe. Na cit nyang hana jak. I gata baroe duek meunan rayeuk di geumeuciek Bilal bin Rabah dihôi gata rot uneuen meuseujid rot wie, pakon hana tajak? "Ya Rasulullah, lôn tuan lam minggu nyoe ka brat geupinyong lôn tuan, ka klor, soe han deuh tuan deungoe." Oh, Bilal, i gata jeuet tapeuklor droe teuh. Han jeuet lôn Rasulullah, taci culok jaroe lam geupinyong, ta item klor, geuculok, oh, klor, taci bang keu ureuëng klor teuh. Geuculok jaroe Bilal bak geupinyong, meugeumeuciek. "Hayya 'alas salah." Ureuëng klor bang, meunandakan payah pakèk mik. Barô na ureuëng jak meuseujid kareuna geupeuklor droe Bilal bin Rabah. Jinoe ngon mik tabang han deuh teudeungoe, leubeh brat klor jinoe daripada jameun. Nyang keudua, maka peue saja nyang ipeugah lawan nyan kareuna hana muphom. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet ileumèe fiqah, roh lam salah buet teujahe. Maka geupeugah lé Rasulullah, di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet mak, keudua sikula. Tacok aneuk tajok lam dayah 3 thon. Andai kata tawoe bak Allah, aneuk nyan ka jeuet dimeudoa keu geutanyoe mak 3 thon lam dayah. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min Munkar wa Nakir. 3 thon lam dayah. Tacok aneuk tajok bak rumoh sikula TK 3 thon. Neuci mak sigoe meunyoe maté, gohlom jeuet meudoa. Padahai péng leubeh le abéh tajak jok sikula. Leubeh le abéh péng aneuk tajak jok sikula, mulai TK ka mandum juta mai teubiet péng teuh. Maka di Indonesia nyoe, hai mak, nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah, meurumpok piala. Sementara nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok penjara di Indonesia. Nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah, aneuk lôn tuan haféz 30 boh juz tamatan Malaysia, meurumpok piala mak tiep thon. Jadi imam taraweh di Kuala Lumpur, Hadi Burmawi, pimpinan dayah Mukra Pangwa, tamatan Malaysia. Dijak beuet musabakah Langsa Sabang meunang, meurumpok piala. Tapi sementara di Indonesia nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok penjara, mak. Meurumpok penjara. Lagée Habib-Habib ho ka dum. Karena nyang mengamalkan Al-Quran, nyan cukôp tasesalkan mi dan ayah. Di Aceh mak han jeuet taakui nyan. Karena Aceh Rasulullah leubeh alang ngon bansa Aceh daripada keudeh. Meunyoe na ureuëng peuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh treuk memperingati kelebihan ulama Aceh. Jasa Rasulullah rayeuk that keunoe mak u Aceh, geukirém Islam keunoe. Hana geukirém bak nanggroe laén, keunoe bak Aceh. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe u Aceh Timu Peureulak, geuduek 100 droe geukirém keuluwarga Nabi di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Diba. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe ada punya dibawa anaknya satu yang bernama Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam pertama di Aceh. Belum ada Islam di Asia ini kecuali di Aceh. Pajan geupeudong Islam di Aceh? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Siapakah yang mendirikan Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe, mak. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Saidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendiri dayah pertama di Aceh, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah di Aceh Timu Peureulak. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kalabayeuen nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dua boh dayah pertama teudong di nanggroe nyoe di Asia, mak, itulah di Aceh Timu Peureulak deungon Rantau Panyang Bayeun. Dalam dayah nyan Raja Banten Malem geubeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan sinai beuet, dalam dayah nyan teudong Raja Turki sinai beuet, dalam dayah nyan keuh teudong Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat ateueh Aceh mi dan ayah, hana bak provinsi laén. Leubeh that-that nanggroe geutanyoe mi dia. Maka Iskandar Muda berfatwa lam buku Aceh, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Nyan amanah Iskandar Muda. Ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama, walaupun janggot lhée boh empang. Karena jameun mak hana sikula lagée jinoe nyang na dayah. Maka ulama lam nanggroe Aceh geuboh nan tamatan dayah. Meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Pakon jeuet geupeugah meunan mak lé Iskandar Muda, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah? Ulama Aceh nyak geujak beuet 30 thon geujak beuet lam dayah. 20 thon geubeuet nyang meutuléh. 10 thon treuk geubeuet nyang hana meutuléh. Nyan nyang toh teungku hana meutuléh huköm andai kata, huköm miseue. Hana bak rumoh sikula nyang na lam dayah huköm andai kata, huköm miseue. Miseue jih meunoe na mak. Abu, ka lôn geujak meuladang u glé, andai kata, huköm miseue. Andai kata seorang perempuan pergi ke ladang. Andai kata datang seekor anjing diperkosa perempuan tersebut dan hamil, andai kata melahirkan bayi. Trok sidroe ureuëng bak ulama Aceh jak tanyong, "Abu, ka lôn geujak meuladang u glé nyoe, teuka saboh asèe Abu dipeurkosa kak lôn, ka na yö keu asèe teuka yeuh ka keu geutheun inoe kak lôn ka mumè Abu, ka mumè, ka mumè Abu. Jinoe aneuk keumuen lôn ka lahé Abu, agam cukôp lagak 15 thon ka umu, oh, ka lahé. Man peue teuma? Lôn keuneuk tanyong bak Abu, nyan aneuk keumuen lôn na payah seumbahyang, na wajéb seumbahyang Abu?" "Wajéb seumbahyang." "Abu, aneuk keumuen lôn hana ayah dan hana lakoe keu kak lôn, dipeurkosa kak lôn lé asèe lahé aneuk keumuen lôn. Seudangkan di jih yah asèe Abu, na wajéb seumbahyang?" "Wajéb seumbahyang." "Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang?" "Yah geutanyoe nyoe nyan. Nyoe nyan yah teuh. Seudangkan aneuk manyak nyan yah asèe wajéb seumbahyang, peue lom yah tanyoe kon asèe, leubeh daripada wajéb." Maka ulama Aceh geujak beuet lam dayah 30 thon, 20 thon geubeuet nyang meutuléh geutamah 30, 20 thon geubeuet nyang meutuléh geutamah 10 thon treuk geubeuet nyang hana meutuléh, huköm andai kata, huköm miseue. Nyan Iskandar Muda peugah. Nyang keudua, syarat jeuet keu geuchik lam nanggroe Aceh amanah Iskandar Muda. Syarat jeuet keu geuchik beuna tujoh boh syarat. Nyak göt nanggroe Aceh. Syarat jeuet keu imum meunasah beuna 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum chik meuseujid beuna 15 boh syarat, mantong meutuléh lam buku Aceh. Nyoe lôn peugah bak adék-adék lôn nyang muda-muda hana geupeugah lé teungku laén, supaya na göt nanggroe keu. Untuk tapilah-pilah keudroe teuh. Nyang peutama syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon. Karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah na geujak beuet meudua lhèe thon. Nyang keulhèe, meungeutahui adat, kanun dan reusam nyang geupeudong lé wali nanggroe jinoe, nyang geupeudong lé sultan, huköm nyang geupeudong lé sultan wajéb geuteupeue lé geuchik, karena geuchik di bawah nyan. Nyang keupeuet, keturunan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan ketua pemuda, mantan pejabat pegawai negeri, mantan aneuk gurèe teuh, dan ureuëng göt akai taboh keu geuchik. Nyang keupeuet, keturunan nyang baik-baik dan nyang mulia. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan geucintai masyarakat. Masyarakat galak keu gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Nyan syarat jeuet keu geuchik. Nyang keunam, geucintai keubaikan. Bak dakwah-dakwah lagèe nyoe mak awai trok geuchik, bak ureuëng sakét awai trok geuchik. Kadang-kadang jak gotong royong keudeh u blang awai trok geuchik. Geucintai masyarakat, apa, geucintai keubaikan. Nyang keutujôh, dijauhi keujahatan. Nyan tujoh boh syarat-syarat jeuet keu geuchik masa Iskandar Muda. Contoh menjauhi keujahatan, geuchik watèe masa Iskandar Muda, watèe keuneuk tamong buleuen puasa. Ho ka gata aneuk muda mandum, ureuëng inong-inong teumalam tajak u meulasah na rapat. Nyoe lôn bri thèe bak gata 3 malam treuk ka tameulai seumayang tarawèh. Lôn peurintah bak aneuk muda bèk kapèh batèe lam buleuen puasa seulama sibuleuen peunoh. Meunyoe kah kapèh batèe lam buleuen puasa teungoh tarawèh, lôn kutreun dari geuchik. Droeneuh ureuëng inong-inong nyang na mak, nyang na aneuk miet lam rumoh, bèk neupeuudép TV sigohlom tarawèh seuleusai bak surah jinoe na neudeungoe na. Malam sa, malam dua, aneuk muda han jipatéh dipèh batèe bak panté jaga, nyang geuchik masa Iskandar Muda. Nyoe pas tempel neuk pulang bak kèe kutreun geuchik malam nyoe, nyan masa Iskandar Muda. Maka menjauhi keujahatan, tujoh boh syarat. Maka lôn amanah bak adék-adék lôn nyang muda-muda, ka akan datang ka piléh geuchik nyang hana peuet tujoh boh nyan, peuet boh mantong na bak geuchik akan datang, insya Allah nanggroe Aceh ka göt hana peuet trok tujoh, peuet boh. Syarat jeuet keu imum beuna 10 boh syarat. Tatamah ngon atra bunoe. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Nyan syarat nyang keulapan. Ureuëng keu imum fasih membaca Al-Quran. Contoh watèe geudong imum tarawèh, kadang-kadang teungku imum lagèe ayah lôn tuan umu 70 thon, ayah tuan mantong imum meunasah. Igoe ka keueng-keueng ka teuneuk taho. Nyan bèk lé geudong lé teungku imum tarawèh. Kareuna aneuk-aneuk gampông jak beuet lam dayah, yue woe keunoe gampông, yue dong tarawèh bak jih. Bèk lagèe bak ulôn tuan geubang lé Teungku Sa'at. Geukamat lé Teungku Su'ud. Geudong imum lé Teungku Sa'id. Di Teungku Sa'at igoe toe rot ateueh treuk sineuk. Di Teungku Su'ud igoe toe rot yup sineuk treuk. Di Teungku Sa'id meusineuk tan igoe labah. Meugeubang di Isya keuneuk tarawèh, hayya 'alas shalah dua boh nafah teukrek kheun. Hayya 'alas shalah. Geusambong lom. Maju tarawèh. Paleng-paleng teungku imum meunyoe ka afdal geudong imum Isya mantong. Watèe tarawèh pulang keu aneuk muda, dong tarawèh ka na aneuk gampông jak beuet lam dayah yue dong jih. Beutôi bak tingkat nyan. Fasih baca Al-Quran. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Beujeuet geupriek kafan, beujeuet geuteukén manyét, beujeuet geubaca doa, beujeuet sigala-gala. Nyang keu-10, panjang akal dan luwah wawasan. Nyan bak geuchik beuna, bak imum beuna. Panjang akal dan luwah wawasan. Beuleu akai Teungku Imum. Nyang peutama geuchik ngon imum bék rijang beungéh. Bunoe beungoh diteunak ma Teungku Imum lam aneuk muda, teuseupôt meuninggai mak aneuk muda. Awai Teungku Imum jak u rumoh nyan, aneuk muda beumuphom. Beudôh tacaci maki Teungku Imum, geuchik nyan ureuëng chik teuh. Beupanjang akal luwah wawasan, beuleu akai. Beujeuet geupuwoe ureuëng teumaleuek, beujeuet geupeugét ureuëng paké. Teuingat ulôn tuan nami sigoe Teungku Imum gampông lôn tuan. Hawa ngon jak bang sigoe bak mic, hai bi mic lam aneuk muda disom. Teungku Imum bak lôn tuan le that akai geuh. Awai geutamong Teungku Imum lam meulasah, geucok geuh mic geucidok lam limot geuh. Geuéh Teungku Imum lam meulasah. Poh 10 uroe ka geumeuliéh éh. Uroe reudôk hana iblih mata droe ujeuen prot-prot. Paih teukeujot Teungku Imum bakalan jeuem poh 1 kureueng 5, poh 1 kureueng 10. Astaghfirullahalazim, ka teulat leuho lagoe kusom geuh mic hana soe bang meunokon. Geucok mic Teungku Imum geubang treuk. Ka trok bah la salah geubang baru jeulaih gohlom jeuem gohlom leuho mak. Rupanya jarom paneuk bak poh 1, jarom panyang bak poh 1, jarom paneuk bak poh 11. I mata Teungku Imum poh 1 kureueng 10 padahai kon poh 11 lewat 5. Ya, ka trok bak la salah geubang. Le that akai Teungku Imum jameun han kanjai. Cireudek han kanjai le akai meunata geucingklot teuga treuk Teungku Imum bak mic geukheun treuk. Tes, tes, tes lhèe goe. Nèk Buntok ngon Nèk Meriam bak jalan teugeujak han ku apa peue neubang tawa neutés mic. Kon gata kutés mic ngon bang siat. Padahai geubang salah kalon jeuem. Nyan akai Teungku Imum jameun. Le that Teungku Imum jameun. Jameun ban saboh gampông le akai baroe jih. Neukalon mi teuingat neuh. Tingkat thon 70 hana tadeungoe ureuëng operasi watèe meulahirkan. Hana. Ubé-bé bak pisang beueng lahé namanya. Hana tadeungoe dijak plah rumoh sakét. Hana. Bahkan malam geujak ma bidan teungoh beungoh ka lahé, sehat-sehat dum aneuk miet, mi lôn bidan. Jinoe ubé kaca kuah rayeuk namanya ka rumoh sakét umum jak piek keudeh. Ya. Hana. Jameun ureuëng Aceh carông that teumumbo mak, teumumbo. Geuteumumbo meunyoe jén brat that-that geumeurakan ngon jén, meuteue jén brok that akai tamong bak ureuëng sakét, geumeurakan ngon jén. Lagèe kuburan tah bak lôn tuan geumeurakan ngon jén. Kon yoi keu ureuëng meurajah nyang puléh ureuëng sakét, kareuna ureuëng meurajah nyan ngon ngon jén maka puléh. Ban geuduek phon geusidroe ko ôn bak geupinyueng. Assalamualaikum, hai Raja Itam, gata di dalam kamoe di luwa, nibak malam nyoe tanyoe meurakan beulagèe timphan ngon asoe kaya. Ulôn jak cok roh bapo samalam, ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulèe lakèe beurijang peue kamèh itam atawa sukla. Asai beupuléh lakoe Syah Blang, jih kamèh itam tacok keu gata feuh blak di Raja Itam. Rupanya nyang meurajah nyan kupike kèe musoh, rupanya ngon kèe nyang meurajah nyan. Alang jén ngon ureuëng meurajah maka puléh ureuëng sakét. Nyang keudup jameun, nyang keudup jén jameun, meungon ngon ureuëng teungoh, meungon ngon jén. Inong ngon jén, inong meungon lé. Maka puléh ureuëng sakét. Le that akai ureuëng jameun. Imum do bak ulôn tuan di Jeunieb. Na sidroe aneuk muda keu jak meunikah u Peudada keudeh uroe hamé. Kheun Teungku Imum, "Hanyalah, nyoe kah meunyoe han jeuet keu rukon Islam, rukon iman, ka maté lôn, malèe that-that ngon kawak kèe Peudada." I Peudada ureuëng malém-malém mandum ka jak u rumoh keu peurunoe. Ka sibuleuen geupeurunoe Teungku Imum bak nyan ramah nyan meusikrek han jeuet, meubismillah hana muphom. Meukiban cara nyoe latèe nyoe meunikah uroe hamé nyoe, rupanya Teungku Imum jameun le akai, geupeurunoe ileumèe akai. Ha, trok keudeh u rumoh bak kawakèe Peudada. Ho ka linto barô tamong dalam, dara barô tamong dalam. Yah linto, yah dara barô tamong mandum dalam. Phon geutanyoe Teungku Kawakèe. Nyoe lôn tanyong bak gata nyak linto, peue keu mak tuan gata ngon yah tuan gata ka seutuju gata tacok aneuk nyan seulaku peurumoh? Ijaweueb lé linto, "Lhèe goe Teungku lôn mè batèe iliek dikeue hantom peunah geutham." Berarti ka seutuju. Hai baroesa kumè lom sigoe treuk hana geudan tham. Berarti ka seutuju. Oh, ka seutuju. Meunyoe meunan meunoe nyak linto. Sigohlom tapeunikah lôn keuneuk bacut bak gata, rukon Islam padub peukara? Padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan Teungku. Nah, bak lôn tuan hana dawa-dawa Teungku. Padahai akai geupunoe Teungku Imum rupanya nyan. Akai geupunoe, han geupunoe sanjeuet ilèe geupunoe akai. Padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan Teungku hana dawa-dawa masalah rukon Islam. Kon ka nyoe dawa hana padub peukara lôn tanyong. Nyang keu padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan. Ci Teungku kheun padub, pane jeuet kheun, berarti Teungku kriet. Hai kon kriet, meunyoe bak lôn limong peukara, bak lôn pih limong Teungku. Hana dawa. Rupanya geupeunoh akad. Nyan dum le akad Teungku Imum jameun teuh nyoe. Han kan jai. Jadeh nikah. Nyan dum awai. Maka syarat jeuet keu imum keuchik panjang akal dan luwah wawasan. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak, dan lôn keuneuk peugah mulod bacut. Mulod. Karena jeuem ka itunyok poh 12 lewat. Dalam kitab Jannah jilid 3, geupeugah teuntang hai mulod. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyan lam kitab Jannah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," soe mantong nyang jak keumeuntar meunoe uroe nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Sebagai penceramah Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Na keumeuntar bunoe mah. Nah, berarti ka na lagée lam kitab nyan. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan. Na neupeugah khanduri mulod bunoe. Ka na lagée lam kitab nyan. "Wa aghla makanan," menyediakan tempat. Neupeugét podium lagée nyoe indah, neupasang anting-anting, neupula babah bungong, neutarek tenda, neuatô keurusi bak duek jamé. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuyue dong bak podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh nyang deungoe, lôn tuan nyang peugah. Ubena mak geubri pahala keu panitia, keu droeneuh, keu lôn tuan. "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im." Oh geubangkét lé Allah singoh bak uroe kiamat, akan geupeusapat para ulama-ulama, akan geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat droeneuh ngon ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dumnan le pahala tapeugah memperingati Maulid mak, soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem neuci tunyok jaroe tameunyoe beuhe neuh. Lam kitab Jannah. Sidroe aneuk muda ka meuninggai yah mak. Tinggai mak cukôp tuha ka. Harta geukeubah lé yah guda pacu saboh keu aneuk nyan. Saban lagée aneuk muda geutanyoe meuninggai yah keubah honda balap. Bak uroe nyan bak seupôt dikheun bak mak lé aneuk muda nyan, "Mak, neubri idhin mak that keulileng-keulileng kota Baghdad that mak." "Bék lé kajak neuk, uroe ka seupôt hana soe cok seumayang lôn teuk neuk, mak hai jak tho." "Hana treb mak teuka keulileng mantong. Meunyoe hana treb jeuet neuk asai trok kawoe sigohlom mugreb." Ka geubri idhin lé mak, dicok guda di aneuk muda nyan pacu. Aneuk muda nyan watée pacu kuda dimeulagu-lagu ateueh guda, lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Watée takheun tateurjeumah lam bahasa Aceh lagée lagu lôn keuneuk kheun jinoe, peue lagu ikheun lé aneuk muda nyan. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lagu di aneuk muda nyan. Di guda mak diplueng keuteuprop, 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 keuncang that-that diplueng guda. Lewat guda nyan rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan punya anak gadisnya cuma tok satu, umurnya 9 tahun. Aneuk gadih Khalifah Malik Marwan diteubiet dari pintoe geureubang rumoh istana, dijak koh jalan. Sigoe trok ngon guda aneuk muda nyan diplueng keuncang, krup digilho lé guda. Meukeuprek-keuprek aneuk Khalifah Malik Marwan meuninggai langsong ngon jalan buet guda aneuk muda nyan. Dikalon lé intel Khalifah, "Assalamualaikum, Khalifah." "Waalaikumsalam." "Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, Sultan. Anak gadis Sultan keluar dari pintu gerbang, ditabrak oleh kuda tersebut, rasa-rasa meninggal, Tuan." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk gadih nyang meuninggai, mirah geupinyueng geuh. "Tolong bawa dia kemari untuk menghadapi saya di istana." Icok aneuk muda nyan lé intel limé bak Khalifah Malik Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, nggak ada sengaja, mohon maaf." "Tidak ada maaf. Negeri Baghdad tidak ada maaf sembarangan. Cuma yang ada hukum kisas. Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Aneuk muda nyan teubayang, "Mak cukôp tuha, mak, hana treb lôn jak, sa lôn balek lom meuteumé cok seumbahyang mak. Khalifah, lôn lakée idhin Khalifah, siat lakée meu'ah lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe." "Han jeuet, kaplueng treuk." Han geubri idhin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan na mak na geudong sidroe ureuëng tuha. imum syik meuseujid bak surah geutanyoe. Geupeurati ateueh aneuk muda nyan, nyoe aneuk muda nyoe wajah jujur. Lagée jujur aneuk muda nyoe. Adak droeneuh ka neuturi miseue ureuëng jujur ngon hana, miseue trok jamé aneuk rumoh. Ijak ngon Honda Trail bicah knalpot. Rrrr, paih keu rumoh idong. Di luweue beukah bak teuôt, di ôk hana meuseugot, di boh idong kumang-kumang geucôb, nyoe sang peurampok meujak priek kayée latée nyoe. Neuturi. Ataupun trok aneuk dayah sigoe rumoh. Aneuk dayah nyan ka tinggai lam dayah na 7 thon ijak beuet kah. Dijak bak droeneuh jak meutamu hana ipakée keupiah, ipakée bajée oblong ngon luweue li. Nyoe walaupun hana keupiah sang aneuk dayah, wajah dayah. Sabab wajah dayah mak meuri. Sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe geuh. Tapi meunyoe preman sang brat bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tafai putéh ôk bak ulée teuh. Nah, sidroe ureuëng waras jeuet geupeupungo-pungo droe geuh, ureuëng waras. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak geupeuwaras-waras droe geuh. Geupeurati lé muci meuti nyoe sang aneuk muda nyoe lagée jujur wajah jih. Khalifah, neubri idin tajak woe lé, singoh beungoh balek. Hanjeuet diplueng treuk. Meunyoe hana ibalek poh 10 beungoh singoh, neukoh takue lôn geulantoe aneuk muda nyan. Dumnan geuék saksi lé muci meuseujid. Ka keuh geubri idin raja aneuk muda jak woe siat. Diwoe aneuk muda keuteuprop-keuteuprop dipacu kuda keudeh bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe aneuk ka trok woe kru seumangat aneuk lôn ka trok ka woe meutuwah pakon aneuk teulat that ka woe. Musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda nanggroe bak geudat mak hana lôn kalon neuk khalifah Malek Wan dikoh jalan mak digeulhô lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim. Na meuninggai aneuk meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah aneuk raja aneuk digeulhô lé guda kah nyoe mak. Man kah na geudrop neuk lôn ka geudrop mak. Mak meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé muci meuseujid mak sinan. Ét na aneuk geutanggong kah, singoh beungoh lôn hana kubalek poh 10 beungoh mak. Nyang muci meuseujid nyan geukoh takue lé khalifah geulantoe lôn mak eu. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda, kana nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh lheueh seumayang suboh neuk, bék treb neuk balek laju bak khalifah Malek Marwan neuk, bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob neuk. Balek neuk bak awai, nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe sang han geujaweueb meunan. Adak mak lôn pih han cit. Pakon neuk teulat that ka woe? Musibah mak. Peue musibah? Bak leumé Honda Banda Aceh meupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok. Na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Mak hana geudrop kah? Lôn ka geudrop mak. Mak meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lé muci meuseujid raya ideh. Ét na geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh na mak. Nyang muci meuseujid raya geukoh takue lé gubunur mak geulantoe lôn. Kiban dan geujaweueb mak geutanyoe. Alah hai aneuk meutuwah. Nyan bak adoe keuna subang 2 gram siteungoh ban kubloe baroesa yum padé. Padé bijéh na nam boh empan treuk ka peubloe ju malam nyoe meutuwah kacok ju keu kah keudeh kah ngon moto L300 widi rayeuk ka peuleueh droe keuh. Sabab kudeungoe gah singoh di Idi na kapai jak Malaya saboh lusa beutrok kah Malaya meutuwah. Bék lé kadang Malaya beurangkat ju neuk. Man imum chik meuseujid jéh paki mak, gét that neuk bak geuwoe bak Allah bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe keuh. Pahala syahid geuh nyan, nyang kah ka beurangkat ju malam nyoe. Nyan meunyoe mak geutanyoe meunan sang geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Bék teulat, bék gara-gara tanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan singoh beungoh lé seumbahyang suboh icôm teuôt mak. Mak, neupeuamphon desya lôn mak beuh, hana desya kah neuk ngon lôn. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk beuseulamat keuh. Hi mak peue seulamat poh 10 koh takue treuk. Hai seulamat iman keuh. Seulamat iman jeuet meunyoe kèe hana seulamat lé mak, poh 10 treuk. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk kumeudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saweue poma beurangkat neuk bék teulat. Putôh takue gob teuk. Aneuk muda dipacu kuda, dipeuteubiet u luwa rumoh mak didong dileuen dibaca saboh doa. Neukalon doa nyang lam kitab Jannah, peudoa ikheun. In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn nyoe, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn. A'mal walimah, lôn woe rumoh lôn peugét pesta khanduri. Lôn undang fakir miskin, yatim piatu, khanduri nyan lôn nèk keu uroe lahé Nabi." Nyan doa dibaca lé aneuk muda nyan. Ditimpeueng ateueh kuda, dipacu kuda keudeh bak Khalifah Malik Marwan. Ijak intat nyawöng droe. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam mak hana geuéh lé, peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até, ranjang aneuk kosong. Sandal aneuk, silop aneuk hana soe pakèk lé. Bajèe aneuk meulipat lam leumari hana soe pakèk lé, aneuk lôn hana lé, ya Allah. Nyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok balek aneuk muda nyan keunan mak. Dilapor lé intel khalifah, "Khalifah, anak muda yang kemarin yang pijak anak gadis tuan dah sampai di pintu gerbang. Tolong bawa dia ke istana." Dicok aneuk muda nyan mak lé intel khalifah, dimé bak rumoh Khalifah Malik Marwan. Watèe trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong Allah geubalek wajah aneuk muda nyan. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang barô nyang meuninggai donya geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Seurasa-rasa nyang tamong bak rumoh Khalifah Malik Marwan, aneuk gadih nyan nyang meuninggai barô di mata Khalifah Malik Marwan. Rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krub geureungkhom aneuk muda nyan geupeutamong dalam. Duek aneuk ateueh keurusi droe geuduek. Bèk malèe-malèe meutuwah beuh. Nyan lam kulkas na nyak na boh timon teukrut, boh-boh naga na, kapajoh neuk beuh. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh, kapajoh keu kah neuk bak abéh, bèk malèe-malèe keuh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geureupang takue geuyue pajoh, peue nyang na pat leupah tawök lagèe tawök ureueng trieng poh 10 koh takue. Lheueh pajoh makan lé aneuk muda nyan, geuduek Khalifah Malik Marwan sampéng, geugeusuek aneuk muda. Na peue lôn keuneuk tanyong bak gata aneuk bacut? Gèt Khalifah. Peue doa nyak keu amai ubah lôn watèe kukalon gata? La Khalifah, tidak ada Khalifah. Na, peue doa na keu amai? Jaweueb lé aneuk muda nyan, hana lôn amai meusaboh doa Khalifah. Nyang na lôn lakèe doa bak Allah, lôn munajat, lôn meuhajat. Peue doa aneuk kakheun? Watèe lôn keuneuk beurangkat keunoe lôn seumayang suboh Khalifah, lôn lôn jaroe lôn di hadapan mak lôn, lôn baca saboh doa, "In qala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, hana jadèh neukoh takue lôn Khalifah, neupeuamphon dosa lôn, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugèt pesta khanduri, lôn undang fakir miskin, lôn niet khanduri nyan keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa aneuk muda bak kabaca, ya Khalifah. Meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan mak. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajèe jubah. Geucok péng 10 juta lam bajèe jubah geujôk bak aneuk muda. "Aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta. Jak woe aneuk jak khauri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk lôn nyang meuninggai baroe meutuwah." Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, "Nyoe pat péng hai aneuk 10 juta, geulantoe ongkoh gilhô aneuk gadih kèe ngon guda kah." Nyan dub le pahala memperingati Maulid mah. Nyoe jinoe na nyang dipeuhareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem memperingati Maulid, Nabi hana geuyue peurayeuk uroe lahé droe geuh. Nyan alasan. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah icong meunasah. Nabi tidak pernah membangun meunasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang berjamaah di cong balèe, Nabi hana geupeugèt balèe mak, nyang na geupeugèt meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakèt, Nabi hana pernah peunikah aneuk bak kantô kawakèt, dan Nabi tidak pernah membangun kantô kawakèt. Nyang keudua, hareuem takheun Saidina keu Nabi. Karena Nabi hana geupeusaid droe geuh. Bak siuroe geuundang geutanyoe lé Kapolsek, geuundang lé camat, geuundang lé geuchik. Ôn trok bak Kapolsek geukheun lé Bapak Kapolsek, "Lôn undang droe keunoe mi dan ayah lôn keuneuk langkah u Tanoh Suci Meukah. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak beutrok lôn woe." Geuyue meudoa lé Kapolsek. Tabeudôh tanyoe tawoe keunoe rumoh taseumayang Maghrib lhèe rakaat. Lheueh seumayang Maghrib lhèe rakaat, tameuratéb meu-50 goe baru taleueng doa, talakèe doa keu Kapolsek, tadoa keu camat. Cara talakèe doa kiban cara mak, nyoe lagèe geuyue kon. Bunoe kiban geukheun, "Neumeudoa keu lôn," kheun Kapolsek. Watèe neumeudoa keupeue jak tamah doa. "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai Po beuseulamat Bapak Kapolsek, beuseulamat Bapak Camat, beuseulamat Bapak Geuchik." Keupeue neukheun Bapak keu Geuchik, keupeue neukheun Bapak Kapolsek, Keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu kapolsek dan camat dan geuchik, karena ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar tapeusaidina keupada Rasulullah, karena ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet mak bék salah-salah etikeuet geutanyoe. Maka watée keuliru kunut suboh, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem kunut suboh. Watée keuliru masalah khanduri maulid, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem khanduri maulid. Watée keuliru masalah meudoá bak ureuëng maté, bék neujak meugurée lé bak ureuëng hareuem meudoá ureuëng maté. Meunyoe tanyoe karu ngon ureuëng inong di rumoh, bék neutanyong peundapat bak ureuëng éh meulasah. Di gobnyan 30 thon ka geuéh meulasah meukeuphon gohlom na inong geuh. Paih karu ngon ureuëng inong kiban cara, apa nyoe ilôn ka karu ngon Mak Ibrahim beuklam simalam beungoh. Gara-gara hana kuat ceumacah u blang, rayeuk that buet beuklam hai kudeungoe lé tré kutampak. Ubena aneuk miet meulintée kumadui dong rot mai rot droe kumeusidroe tan sodom. Ka keuh digulong rot droe kuyum ko éh cum panteue. Poh 1 malam itreun ma aneuk miet beuklam yue taleuek droe. Maka trok langkah lôn keudroe bak apa, peue ma aneuk miet lôn kutaleuek atawa bék? Geujaweueb lé ureuëng éh meulasah, tapatéh kée gata nyang seunang, tataleuek lhée peurumoh gata, taéh ngon kée mantong meulasah ideh. Ilôn ka 30 thon kuéh meulasah, cukôp seunang, ho nyang kujak, kujak, peue nyang kupajoh, pajoh, jai nyang kuwoe, kuwoe keudroe. Nyan salah teumpat teumanyong, hai apa. Nyang meukeusud lôn keuneuk peugah bak droeneuh mi, meunyoe hareuem kunut suboh, bék neujak meugurée bak Muhammadiyah nyang hareuem kunut suboh. Meunyoe hareuem meudoá bak ureuëng maté, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem doá ureuëng maté, bak Muhammadiyah. Neujak meugurée bak Abu Tailah Uladiti, neujak meugurée bak Teungku Blang Bladeh, neujak meugurée bak Wali Hasanon mi dan ayah. Nyang keunan tajak meugurée ma, bék keuliru geutanyoe, bék salah-salah meugurée. Leubeh-leubeh lom bak geutanyoe di Aceh nyoe mak leupah le ureuëng keuramat-keuramat dum, ulama-ulama awai. Kitab lapan geukarang lé Teungku Chik di Langét Lôn Putu. Walaupun kitab lapan nyan iteubiet di Semarang, mak mantong basa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweut meuhat akan Sayyidina. Anjaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyang kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putu mantong bak lapék kitab lapan, walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Akbarun Karim nyang karang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin nyang geukarang di Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya langsong. Pakon geuboh nan Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin? Masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tabeuet, tamat beuet Quran 30 boh ju, wajéb nyan phon ilée. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh keuramat lom sigoe treuk. Duna tingkat keuramat gohlom na ulama ateueh donya nyoe nyang mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh. Soe? Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée bom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe uleueng, plup geusambot aneuk bom, geutatang lagée ureuëng sambot bola. Ikalon lé Belanda, "Ye, hai sambot." Oh ma, gohlom na ureuëng sambot aneuk bom lam boh ko wilayah Belanda. Siapa dia tu? Iya, Belanda meugeudok-geudok, geusambot aneuk bom geugroe uleueng, geutatang. Nyak na jak keunoe lé. Keunoe lé. Ijak Belanda nyan meunyoe aneuk bom nyang ka maté kée latée Belanda. Kiriman gata nyak ka lôn sambot. Cok puwoe gampông deh, tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée lé Belanda, na pamflet bahasa Belanda saboh. Nyan teucoe gobnyan keu jeuet wali di Aceh Rayeuk, Dek Fit aneuk Abu Dahlan. Nyan keu raja Aceh Rayeuk. Nyang keu nyan. Geudeungoe lé Abu Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat Abu Geutah mantong geulumpang dua, geujak u Tanoh Abée, geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh bersalaman. Bak mumat jaroe nyan geuteubiet Kecamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumumat jaroe Teungku Chik di Abu Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abée, hana kecamatan di Aceh Rayeuk nan Seulimum. Nyang keujeuet keutika trok ulama-ulama nyang meuék punggong lawét nyoe keunoe Aceh dipeuseusat ulama Aceh, naudzubillah. Nyan kon bijéh Aceh mak. Nyang hareuem seulaweuet, hareuem khanduri, nyan kon bijéh Aceh. 13 droe ulama ka itakée lé Snouck Hurgronje. Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Teungku di Bitai dari Turki ahli hisab. Abu Lam Peuneuen peulindong tanaman lada. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe. Nan geuh nyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, ahli pula lada. Teungku di weueng peunangkal pancuri, hana peue jak teumucue pancuri hana rek teubiet. Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan Aceh Rayeuk, ahli peungobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Chik Panté Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala, wot ibu simpang jalan, lheueh beureutéh, khauri Nabi Adam, khauri blang, khauri mulod nyan buet Abu Panté Ceureumen lam noe. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Yah Abi Lam Pisang, dunek Abi, Tuan Teungku Chik di Trok Syekh Muhammad Saman, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand lé Belanda, sinaleh sigunca hai mampan. Seunoe geutanyoe di teken, nyan ulama nyan han kuprang. Dumnan hebat. Lahé ulama meu'èk punggong lé tsunami jak keunoe peusisat ulama Aceh. Naudzubillah min dzalik. Dumnan keulebihan ulama Aceh. Na buku bak lôn tuan, wartawan boleh catat. Na buku bak lôn tuan, keulebihan ulama Aceh. Maka kon mudah-mudah maka. Maka pakon tapeugah dakwah memperingati Maulid nyan tatuho sejarah kembali. Nyoe mungken-mungken kadang meunyoe habéh that-that teungku-teungku nyoe di Aceh nyoe hana sapeue peuleh. Bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang lupa kepada sejarah. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri mi dan dayah. Siap bateng Aceh. Na mantong. Aceh kan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Geujak beuet keudeh u Meukah ngon seunoe keurayeuk. Geuwoe keunoe Aceh geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, melahirkan seorang putra. Leubeh lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk lakoe peutama Panglima Ulèe Lheue. Lheueh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, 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 keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, keuturonan keulhèe. Wali hai nyak keu napa kapluk, wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan, keukuatan Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé. Geucang bak leubue maté kafé. Keukuatan tanyoe nyoe tacang kafé maté bak leubue. Kafé tacang maté bak leubue. Tanyoe jinoe. Ipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyan ulama Aceh han keumah tadong lé di Aceh. Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda ka na Islam keunoe Aceh. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulèe balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang diboh jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé bèk tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakah lé Habib Muhammad Jamalul keupada bansa Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe ulama-ulama Aceh nyang jaga Meuseujid Raya. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureueng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, bersama bansa Aceh. Sebelum jadi lapangan Blang Padang nyan lampôh tubèe jameun. Teudong gampông peutama saboh gampông barô Banda Aceh, ulôn tuan imum di sinan. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri." Watèe abéh umu Habib Muhammad Jamalul geutanom dah lam kubon droe, lam kubon droe pat kuburan jinoe di likot Hendra Hendri Bakso binéh Jalan Muhammad Jam. Geupike lé ulama Aceh bèk gadôh seujarah di Aceh, peue taboh nan jalan saboh Banda Aceh, karena beliau yang mewakafkan tanah kepada bangsa Aceh. Geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan Muhammad Jamalul ataupun Jamalulai. Nyan seujarah jameun. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang ditôb-tôb sirah nanggroe sendiri. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan cit mak nyoe lôn keuneuk peugah. Teungku Chik di Tiro dipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong di Aceh. Ibi ditaruhan, siapa mau, siapa bisa membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, saya berikan jabatannya mukim. Kheun Beulanda paléh. Itu ureueng Aceh. Lôn jeuet mampu kupoh Teungku Chik Tiro asal kau berikan jabatan saya mukim. Hingga hinan keu ulèe balang teubagi dua, nyang ilantik Beulanda dan ilantik ulama. Hinan pun. Ibeudôh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue meutuwah. Lôn hék that-that dan kureueng seuhat." Teungku Chik di Tiro mak jabatan nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh deungon Jakarta hana roh syedara teumeulimong. Hana hubungan Jakarta ngon Aceh watée nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong. Peue na meuheuet na, Bu, nyang na hawa lôn nyak sie beureuki. Alhamdulillah ka hase kupoh Teungku Chik di Tiro. Imita lah beureuki. Nyang boh teuba mak lam sie beureuki, ureueng inong Aceh peurumoh Lahuda mak, manyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Lôn tuan kureueng sehat mak bacut. Nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang boh teuba lam sie beureuki Teungku Chik di Tiro, peurumoh Lahuda inong Aceh. Watée ka masak khanduri sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak gampông cukôp jiôh kota Banda Aceh, mak lôn tuan dua goe tuan dakwah sinan. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Dalam gampông nyan seuring geukunjong lé aulia Allah. Dalam gampông nyan geuduek rapat ulama Aceh hai teupat lé Belanda, keunan diundang. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik Tiro geukheun, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé meutuwah takalon lôn, makanan mangat teuba ka na lam tuboh lôn. Lôn keuneuk jak woe bak Allah. Lôn amanah bak gata aneuëk, nanggroe nyoe geuboh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi." Nanggroe Aceh. Tapeutimang di meugagot, nanggroe nyoe teudong dayah peutama. Nanggroe nyoe geukirém Al-Quran Rasulullah, nanggroe geukirém Islam Rasulullah. Tapeutimang saboh nafah teuk bék sagai-sagai ka meunyeurah bak Belanda, saboh nafah teuk bék ka meunyeurah. Maka Aceh mak hana meunyeurah dan hana meunang ngon Belanda. Meunyeurah tan, meunang han, Aceh juara beutahan. Saboh nafah teuk keuneuk maté, bék ka meunyeurah bak Belanda beuh, nanggroe nyang cukôp gét geubri lé Allah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah hana treb lé. Lam tuboh lôn kana makanan mangat. Meuninggai Teungku Chik Tiro Syekh Muhammad Saman. Geucok janazah geuteumanoe, geuseumayang, geupeugafan mak. Kuburan gobnyan di Meureuek Yalang Indrapuri, tuan lhée goe tuan dakwah ka di Meureuek Yalang. Nyang lôn keuneuk peugah bak teurakhir mak lheueh teuleukén Teungku Chik Tiro geuklik ulama Aceh. Lôn keuneuk peugah bak gata-gata aneuëk lôn peumuda Pidie. Sunggoh biadab bansa Aceh. Barô jabatan mukim diboh lé Belanda, ditimpoh ulama nyang cukôp meuhai. Hana rayeuk nyak jabatan mukim tujoh boh geuchik, tujoh boh geuchik sagai. Ditimpoh ulama nyang cukôp meuhai dithée lé donya, dithée lé seunok geutanyoe. Sunggoh biadab bansa Aceh nyan. Peutah taboh nan gampông nyan bék tuwoe bansa Aceh. Disinan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman lé Belanda. Bék gadôh seujarah peutah taboh nan gampông nyan. Geuboh nan watée nyan lé ulama Aceh Gampông Lam Tuba Banda Aceh. Disinan keuh tuba Teungku Chik di Tiro. Maka lôn amanah bak aneuëk-aneuëk lôn di Pidie, bék ka ubah nama lorong, bék ka ubah nama gampông, bék ka ubah nama ulama, bék ka ubah nama dusun. Bék ka ubah-ubah meutuwah peue nyang ka geupeubuet jameun, teumeureuka ngon ulama-ulama Aceh. Pakon Aceh hana maséh jiôh ngon ulama? Ngon ulama-ulama hana tamucoh, tapeubuet keudroe peue nyang galak. Bék taubah-ubah. Dub nan keuleubeh ulama Aceh mak Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Di ôk teuk teurakhir. Kitab nyang teurakhir, kitab karang Aceh, kitab Masail Al-Muftadin mak. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe, geuyue deungoe bak geutanyoe. Soal, jika kita ditanyai orang, apa arti awaluddin itu? Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Nyan kata-kata ulama Aceh. Miseue geutanyoe itanyong lé gob nyang teuh asai-asai agama. Jaweueb, asai-asai agama turi Tuhan. Meunyoe gohlom taturi Tuhan, gohlom taturi droe teuh. Meunyoe gohlom taturi droe, gohlom taturi mak ngon ayah teuh. Meunyoe gohlom taturi mak ngon ayah, gohlom taturi Nabi. Meunyoe gohlom taturi Nabi, gohlom taturi Allah. Meunyoe gohlom taturi Allah 60 thon peutah taboh na ureuëng nyan, meunyoe kon pungo ka keubangai. Malah Teungku di Aceh le ureuëng gohlom turi Allah, 60% mak leubeh ureuëng gohlom turi Allah. Nyang turi Allah meunyoe na 40% mak. Lôn cok saboh mak turi Allah nyoe teupuih nyan panyang that-that mak. Singkat that-that watée lôn tuan leulah that-that dan singkat that watée lôn lakée meu'ah. Nyoe cara turi Allah mak lam seumbahyang mantong gohlom sempurna. Lôn tuan peunah lôn peusapat teuga ureuëng seumbahyang na mak di meunasah Gampông Barô, lôn tuan peupaih doa seumbahyang ureuëng tuha-tuha. Neucit kheun teuga mi doa seumbahyang beupaih nyang peunteng that Fatihah. Ghairil maghdu cit kheun mawa, re neumeureudu teungku. Nyan ka paleng roh kheun. Gohlom tapeuriksa laén. Leupah le ureuëng gohlom geuteurimong seumbahyang lé Allah mak, bak sunat saboh, bak sami Allah. Leupah le gohlom geuteurimong. Bak sami Allahu liman hamidah. Sami Allah na mak, baroesa bana awai hana. Nabi watée geuteurimong seumbahyang dari Allah, hana lom na sami Allah. Allahu Akbar. Geureukuek batu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tidak ada sami Allah. Allahu Akbar, sujud. Pajan na sami Allah, buet Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saidina Abu Bakar hai mak jeuet maté geuh apabila hana geuteumé ikot jamaah rakaat pertama ngon Rasulullah. Uroe nyan sibok Abu Bakar mak, geuplueng Abu Bakar geukejar beumeuteumé ikot rakaat pertama. Trok Abu Bakar lam Masjid Nabawi, Rasulullah teungoh rukuk bak teuôt. Iteubiet kata-kata bak Abu Bakar As-Siddiq, "Alhamdulillah." Alhamdulillah berarti hana cacat rakaat. Geuteumé ikot. Geujaweueb lé Allah bak Nabi Muhammad, "Sami Allahu liman hamidah." Allah Maha Mendengar atas pujian hamba-Nya. Lôn deuh kudeungoe Abu Bakar lakée amphon dosa bak lôn meunoe. Watée nyan keu Nabi geubalek, "Sami Allahu liman hamidah." Nyan Quran sami Allah. Tapi di geutanyoe lumpah le ureuëng hai mak golom geuteurimong seumayang bak sami Allah. Nyang le kheun sami Allah meunoe, teumasok Banda Aceh bak lôn tuan kalon meunoe. "Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat golom neuseumbahyang. Oh, man, Teungku, ilôn sabé deungon mandum maté min nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe mi. Sami Allahu liman hamidah nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du nyan nyang beutôi. Man paki Teungku sabé kumaté min hana peue-peue, mak Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang, lakée amphon dosa bak Allah. Singoh beungoh watée seumbahyang suboh na mak neubalek ju kheun bék neukheun lagée beureukan lé, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Watée seumbahyang suboh neubalek ju singoh, berarti lheueh seumbahyang suboh droe barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam singoh beungoh. Nyan keuh dub mak. Nyang keujeuet di tanyoe tapeugét pengajian-pengajian lam meunasah sigoe minggu sigoe atawa sibuleuen sigoe. Aneuk-aneuk muda peugét dalail-dalail khairat. Meupakat keunoe, alhamdulillah, di Aceh akan na kanun-kanun nyan akan dibantu singoh mi dan ayah, meukat dalam jamaah. Bék kadang-kadang ibu PKK, masalah PKK saja, wirid-wirid Yasin hantom pernah tapeugét, tapeugét pengajian-pengajian dua-dua supaya nyak paih, supaya nanggroe tanyoe agami nyan geubri keumakmuran lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan talakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri buluh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin, ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri ékong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim, bi Abu Lahab. Hukôm beuadé, kaya ngon gasien, keu teungku hakim neubuka hijab, keu anggota DPR lam neugri neubri rabi beugeungieng rakyat, beugét akidah bapak gubernur beu beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, eu ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu bapak bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat, keu meuntroe malek paduka wali neubri Rabbi pikeran geubri seuhat, bék geujaga damé Helsinki Daud deungon glé neubri beuteupat, keu gubernur Aceh beuseureuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, eu ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli, lé bapak bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi, lé bapak bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beudeutem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak lakée doa bak Allah bacut, lôn tuan leumoh that ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا، لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا، سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين Aceh ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين Aceh. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Gurée lôn tuan, ketua pemuda, ketua panitia, Pak Geuchik tuan muliakan, Ku Imum, ibu-ibu. Sangat kekurangan mi lôn tuan peugah haba meunyoe tabandeng bak teumpat laén, karena kondisi lôn tuan sangat that hék dan leulah. Ateueh kekurangan tuan lakée meu'ah kepada ureuëng chik lôn tuan mandum, Bapak Kapolsek. Alhamdulillah, mudah-mudahan ateueh kekurangan tuan lakée meu'ah, leubeh dan kureueng, inoe keumantöng, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di-share, di-like, dan di-komen. Mudah-mudahan kita dapat pahala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.